Satu, dois, três, terceiro. Comunicado de imprensa. A Conferência Episcopal Timorense está muito preocupada e lamenta os confrontos que tiveram lugar na madrugada deste domingo, dia 2 de junho de 2024, nos arredores do Santuário de Fátima, em Portugal, que causaram uma vítima mortal e alguns feridos graves. De acordo com fontes credíveis, a vítima mortal é um homem de 25 anos de idade e os confrontos foram protagonizados por jovens cidadãos timorenses com idades entre os 20 e os 30 anos, não sendo ainda conhecidas as motivações do incidente. Nós, os bispos de Timor, manifestamos a nossa mais firme censura de qualquer forma de violência, que não pode ter lugar na sociedade em que vivemos e, muito em particular, no Santuário de Fátima. Queremos realizar com este gesto público um pedido de desculpas ao povo português, à Conferência Episcopal Portuguesa, em particular à Diocese de Leiria e aos seus fiéis, aos moradores e peregrinos do Santuário de Fátima, pelos atos destes jovens que perturbaram o sossego e a sacralidade do Santuário de Fátima. Apelamos à Polícia Judiciária de Leiria para investigar este episódio de confrontos e aguardamos ansiosamente os resultados desta investigação para que os responsáveis destes atos sejam julgados em conformidade com as leis em vigor. Por último, apelamos a estes jovens que se convertam e que rompam as ondas e o espiral de violência, que os jovens em geral vivam a sua fé cristã, se respeitem e amem uns aos outros e unam esforços para fazer o bem em qualquer país onde estejam. Obrigado. Komunikadu imprensa. Konferénsia Episkopál Timorense preokupadu tebetebes no lamenta ho konfrontu sira ne'ebé mosu iha madrugada domingu, dia 2 de junho de 2024, iha arredór Santuáriu Fátima nian, iha Portugal, ne'ebé kauza vítima mortál ida no balu kanek todan. Tuir fonte kredivel balu, vítima mortál mane ida ho idade 25, no konfrontu ne'e envolve joven timoroan ho idade entre tinan 25 to'o tinan 30, mak baku malu, maski seidauk hatene motivu loloos insidente ne'e nian. Ami, bispu sira Timor nian, manifesta ami-nia laran susar no la konkorda ho kualkér forma violénsia ne'ebé labele iha fatin iha sosiedade nia leet, liuliu iha fatin sira hanesan Santuáriu Fátima. Liuhusi jestu públiku ida-ne'e, ami husu deskulpa ba povu portugés, ba Konferénsia Episkopál Portugeza, em partikulár ba Dioseze Leiria ho nia sarani sira, ba moradór no peregrinu sira Santuáriu Fátima nian, ba hahalok joven sira-ne'e nian ne'ebé perturba ona hakmatek no sakralidade Santuáriu Fátima nian. Ami apela ba Polísia Judisiária Leiria nian atu investiga didi'ak epizódiu konfrontu sira-ne'e, no ami hein ho ánsia rezultadu sira investigasaun nian atu responsavel atu sira-ne'e hetan julgamentu tuir lei sira em vigor. Ikusliu, ami apela ba joven sira-ne'e atu konverte an no halakon ondas no espirál violénsia nian, atu joven sira hotu em jerál moris tuir sira-nia fiar sarani, respeita no hadomi malu, no halibur hamutuk esforsu tomak atu halo buat di'ak iha rai ne'ebé de'it sira hela ba. Obrigadu. Last pergunta, esplikasaun, last pergunta, klarifikasaun. Hanesan ha'u obrigadu, informasaun katak, depois de akontesimentu ne'e, husi bispu sira Timor-Leste ne'e halo ona karta deskulpa ba Portugal, ne'e katak, karik depois de akontesimentu ne'e karik husi bispu sira Portugal mós informa ona mai bispu sira Dili kona-ba akontesimentu. Bispu sira Timor ninian, Amu Bispu na'in-tolu hola inisiativa, hakerek karta ida ona ba bispu sira portugeza ninian, Konferénsia Episkopál Portugeza, hodi husu deskulpa ba hahalok sira-ne'e. Ne'e loos duni. Karta ida ofisiál husi bispu sira ba sein pedidu husi bispu sira husi ne'ebá mai. Ita mak hola inisiativa, hanesan timoroan, ita husu deskulpa ba ita ninia sarani sira, ba ita-nia joven sira ne'ebé maka halo tiha ona atu sira-ne'e. Karta ne'e haruka, karta ne'e haruka ohin. Haruka tiha ona ohin. Bispu sira Portugal karik sira la seidauk informa ba ita? Sira la informa, ita haree iha média sira buat ne'e virál tebetebes, tanba ne'e maka hanesan timoroan, bispu sira hola inisiativa halo ida-ne'e. Obrigadu.